Isch des mini Mär oder was? Da mischt sich! Sauber! Wo? Hä? Hoi. Okay, du bist anscheinend schon recht lang in diesem Turm hier eingesperrt und bist höllisch scharf. Und da komme ich ins Spiel. Jetzt komm, aber Handli! Juhu! Ich schwinge um den Baum. Au! Rapunzel!